¡No la toques! Esta ranita de oro parece un juguete, pero es el vertebrado más venenoso del planeta, ocasionando parálisis muscular fulminante. Un solo ejemplar tiene veneno suficiente para liquidar a 10 adultos. ¿Crees que el caracol es lento? En el mar, el caracol cono es un ninja. Dispara un arpón con una toxina tan potente que una sola gota y se acabó el juego para un humano. Dos maravillas de la naturaleza pequeños, hermosos y absolutamente mortales. ¿Cuál de estos dos te parece más aterrador? Cuéntanos en los comentarios. Suscríbete y dale like.